Uba uphile iminyaka uzibuza uba ndenza ntoni kubani? Why me? If you have been one of these people that have been struggling iminyaka bethu nanthethi ngento encinci iminyaka since you remember your existence, oko wawulila, oko wawuthandaza, oko wawunenyembezi ezingabonwa mntu, khawusondele khe sincokole, khe ndikubalisele nangumbono ndiwuthunywe kuwe ngale mini yenzolo. Ihloko sale vision ndiyibonileyo sithi the return of the sacred wealth in the hands of the worthy. Ukubuyiselwa kobutyebi obungcwele ezandleni ezihlambulukileyo. Lo mlalezo ufikela wena mntu uthi ukhale iminyaka uhlupheka uyinhlekisa unyembwa nawe sowuqala uziva ukuthi hayi man kutheni man ndandenze ntoni kubani? Why me? I'm seeing a vision bomuntu othi noba seyaphupha uphuphe ingathi usemanzini, la manzi la awuduwele kuwo man. Qho xa funeka uwelile uyavuka kwelo thongo, qho xa funeka ukuthi uyangena kulamanzi or ulahleke kwindlela eya kulamanzi. For the past few days ufikile emlanjeni wakho, ucrossile. Ithi vision yami, the return of the sacred wealth in the hands of the worthy. Ukubuyiselwa kobutyebi obungcwele ezandleni ezihlambulukileyo. Ezanyembezi lamilo okakulila ungabonwa mntu. You were just in a training camp, in a long training camp. Yet into endiyithanda ngawe, you didn't fold, instead you rose. Ngoku busezinhluphekweni ubusithi nobunyathele endaweni abantu baqhaqhazele benemali zabo, uske umonelwe ngabantu abanezinto obutyebeni ungenabo. Abantu bahlenje bayakusapotaja bazama ukukhatha off, trying to tame you, and you asking yourself ukuthi yintoni le ibonwa ngaba bantu mna ndingayiboniyo. Ndizokuxelela ke ngokuba lento bebengayiboni wena, lento bebeyibona wena ubungayikayiboni, uzayiphila ke ngoku, uzayiphila ke ngoku. Thando uyangxola, uzayiphila ke ngoku. The return of the sacred wealth to the hands of the worthy. Ukubuya kobutyebi obungcwele ezandleni zabantu ezihlambulukileyo. I'm sorry for that. Someone called me. Kuthiwa mandizokuxelela ukuthi you have crossed the river. Igate zivuliwe. Amazulu avulekile for wena nosapho lwakho. Uyayizelwa elizweni lomoya ngegama lakho. I loved this part where in my vision I saw your guides ululating, beyizela your ancestors ziguqa ngedolo, ziguqa phambi kwakho zisithi nguye wasikhulula. Hey, uzukhumbule ke izandla zakho zingcwele kwaye zihlambulukile, notyebi obuza kuwe buhlambulukile. Uzungatyi wedwa. Ubutyebi bakho bufanele bufide villages, every person that needs ukulungelwa. Yes, you will find ixesha lokubana nawe uzipotoze nosapho lwakho, because bunintsi obutyebi buzayo abukho buncinci. Njengoba itshilo izolo bathi igolide nemore nesilvera zifikile ezandleni zakho. Bethunana, I get emotional xa ndenza inantikeziso nawuxolele, because the vision I can't even explain to you. I wish you can see it yourself.
but masiyeni phambili ndithi kuwe omkhulu bathi thina sasibolekana iseeds sasibolekana imbewu ngoba sasingafuna ukubona umakhelwane wethu elamba sasincedana sasithi xa sisenza igadi zethu sihambe siyothi sixa sibona umakhelwane ba haya kanayo into uhamba umboleka izithole. We are in that timeline yokubana nawe uzakwenza kanjalo, nawe uzakwenza kanjalo. Kulamaphupha wakho ubambe izizwe abantwana ubafunqule kulamaphupha uwela lamlambo. You didn't just cross alone, we crossed with the generations, we crossed for the whole lineage. Bethuna, you have reclaimed your authority. You know you now walking in your own prophecy. Gela xesha ubusithi nobuyahlupheka ungavumi ngawe, it's because you knew, your soul knew ukuthi hayi man nanifanele kuhlala emotweni ngemva andingabantu bakwazi ukuqhuba. And I don't know why ndingekho hectic ba ndingenzi license. It's because you knew ukuthi kuzofika ixesha loba wena uzohlala emva uqhutyelwe. People feel like these things in so we are in the timeline of the return of the sacred wealth in the right hands. Niyabona mosnani, the wrong hands baphungulela ubutyebi ngoku because they've been selfish for a long time. Babe nentetha zobana khasis asizo abazawuthini babasebenze nzima nabo, knowing very well ukuthi abantu bayasebenza nzima, abantu bayasebenza nzima but izinto azilungi, sibizwa ngamagama kuthiwa silazy. But now the return of the sacred wealth in the hands of the wealthy is here. Mntana sekhaya bendikubuzile qala ndathi, are you ready? Are you ready? Kukho abantu abathi baphupha nge-green peppers ingathi ufikelwa kukade. You are going to be the next distributor. Yes, venkile nezo green pepper ntombi. Ubutyebi bakho bufikile mntana sekhaya, ayontsomi le. Bethunana, everything is working out for me. Apho nihamba khona kunyathela ukhanya. Everything works out for me. Love and light. Peace out.